Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen kilometer 7 an kahelo Varprok Khoi Hanse arong lapen Borsali Teron arong adam asar kedam bom un ahut kedamtang Thangthang niphai 15 arni Tata DI ahem konglong kachingkoi pen ajok karlitang Dilip Teron apran dam nangjuilo. Laso pen ajok Varprok Khoi Hanse arong asar Mon Hanse pen rong arat atum aphan pinkhatsi edon pen tangka 500 chirungsi tovar kaheno nai adim lapen aphong aphong hem konglong kachingkoiver adim chek kaiphu hopthip pen kekreng nai adim along rong isi chetongpet pen sai klemponlo lapen JCB jokjak arnisi apharman sai klemponlo. Lapen karlitang Dilip Teron lapen karlitang Rupali Rongpharpi atum kepamo tekang asomar atum Klengdun Teron arta ningkan 8, Rupjili Teronpi arta ningkan 10 atum aphan kangjinso pen rong isi kachirung atangka masapso vet seta Varprok Khoi Hanse arong asar Mon Hanse pen tangka pipajor tekanglo. Lasonsi non apor labangso a-osomar jangreng cheman nangkoklo. Api apo kave pen ajok Silonijan hostel alongsi donanglo. Lasi ning kemenei Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA, EM, local MAC lapen kethe kiding atum setame langpontha puta Varprok Hanse arong asar pen kachiningri padopon. Lapen KAAC keja Team Karbi Anglong abitung atum nelitum inglong arat tovar kave pen kacheleng sumpik anlo. Lasi kedam kevang keme muchotji aphan mesen atovar nangselam pipon vektha puta kachiningri padoponthu. Tumi abang ke Varprok Khoi Hanse arong pen kedamtang itum abang athe lahelo. Achu kedamtang Thangthang achiklo tarik 14 arni Bidya Sing Lekthe ahem along, ala adam asar ajutang ahut, laso ajutang tangdet pen puthot arni tarik 15 arni, Thangthang tarik 15 arni ala mun, sosu chepare pu kedun ahut gari pen la Varprok pen kedun arat atum la gari chingkoi ahut masi dak Teron hem arleng puhai alangli abang kopi koson ne baha lekha pen ne masi pulo ben det le jo. Lasi la alangli sobar atum aphan nelitum kangjinso pen la rong asar atum pen itum chingki chingvailo. Lasi alanglitum aphan mekrim meklang amen adan pu rong si pen si rung pen si nelitum kerap dungji aphansi alangli dak alanglitum hem rit kevang lasi la rong asar gaonbura dak Terang arat aphan ta nelitum alam pen si. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.